Thobela nna ke nna Lizzy Masimene ke tswa ka lefatsheng la ga Bota. Ke le Jimmy Masimene. Re be re ile pitšeng tše kgolo re ile go nyaka thušo. Re ile ra ya ko radio re kgopela thušo fitlhelela tšatši la lekgono ba re thušitše re kry-ile thušo. Jwale e kgolle ke tla go bolela pele ga sefatlhego sa lena ke re ka tshepo le thekgo ya ga Moremi. And le ba ga Moremi ba batlile ba tla re thekgela motse. Batho ba ga Moremi ba tlile go gasha ka mo gae ba thekga ba dira ntho ngwe le nngwe. So ka dilo tšeo ka moka re ra leboga go thoma e kgolle ra tshepa gore re tla kgona go robala ka gae le tšela ne di re tshwenya mašego a di sa tlo kgona gore tshwenya. Jwale ke re ke leboga malome ka kapa le ntate Moremi ka thekgo e ba re fileng yona ke re modimo le badimo ba ba dire ka go loka. Ke a leboga ka mantšu awe e ska ba ka keno fela le metse mengwe a go be bjalo ka leboga. Ba se ka thuša rena fela ba thuše le ba bangwe ba ba nyakang thušo ra leboga.